Bore da, siwmai, a chroeso i'r wers yma ar gyfer diwrnod y llyfr 2026. Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfnod i hwb wedi agor Adobe Express i fyny a bod chi'n barod i glatio bant. I fi'n barod i glatio bant. Mae da fi cyfrifiadur fan hyn yn barod i rei nawn chi sydd ar Chromebooks neu laptops neu PCs neu Macs neu beth bynnag. Mae'r iPad gyda fi'n barod hefyd ar gyfer rei nawn chi sydd falle yn defnyddio iPad ar gyfer y wers heddi. A hefyd, mae da fi lyfr. Mae da fi un o hoff lyfrau ti ni ar hyn o bryd, sef un o lyfrau straeon dosbarth Mis Prydderch. Hwn yw'r cyntaf, dosbarth Mis Prydderch ar carped hyd, a fyddai'n defnyddio hwn wrth bod ni'n mynd trwyddo y wers fyw heddi. Felly, os allwch chi ddechrau meddwl am un o hoff lyfrau chi, a felly yn fwy penodol, hoff gymeriad allan o lyfr, achos bydd angen hwnna arno ni ar gyfer y ddwy weithgaredd heddi. Right, yn sôn am gweithgareddau, mae'r dudalen weithgareddau yn sgrolio reit fyna ar waelod y sgrin. Chi'n gweld yn mynd ar draws fyna, dudalen gweithgareddau, adobe.ly/llyfr 26. O'n i'n ffili darllen y fyna. adobe.ly/llyfr 26. Felly, ewn ni gael golwg bach ar hwnna yn y man. Nawr, cofiwch athrawon bod chi'n gallu oedi'r fideo os ydych chi'n teimlo bod y wers yn mynd chydig yn gyflym i'r dosbarth. Mae croeso i chi i oedi a wedyn cario ymlaen chwarae pan mae'n siwto chi. Wrth gwrs, mae yna ddwy weithgaredd heddi, felly croeso i chi ymuno ar gyfer ddwy, neu just un, beth bynnag sy'n eich siwto chi. Right, dewch i ni gael mynd draw i fwrw golwg te ar y dudalen weithgareddau heddi. Felly, dewch i ni gael rhannu'r sgrin. Coni! Right, wel dyma'r dudalen weithgareddau. Allwch chi fel ddwedais i ddod i'r dudalen yma gan... Dwi jyst wedi agor tab arall. Chi'n gweld ar y top fan hyn, mae Adobe Express ar agor dy fi fan hyn. A wedyn dwi wedi agor tab newydd, clicio'r plus fan hyn i agor tab newydd, a mewn yn y tab newydd ar y top fyna, nes i just deipio hwn. Adobe.ly/llyfr 26. Nawr, os oes da chi iPad neu ddyfais arall sy'n gallu sganio cod QR, allwch chi sganio y cod QR yma sydd ar eich sgrin chi reit nawr, a fydd hwnna yn dod â chi i'r dudalen weithgareddau yma hefyd. Fel ddwedais i, mae angen i chi i ddechrau meddwl nawr am cymeriad allan o lyfr i chi wedi darllen. Nawr, dwi yn mynd i ddewis Alfred allan o lyfr Dosbarth Mis Prydderch. Nawr, os nag chi'n gallu meddwl, achos falle fi'n gwybod dwi ddim yn rhoi lot o amser i chi crafu pen fan hyn, felly bod e'n gwestiwn anodd. Mae croeso i chi wrth gwrs i ddilyn beth i fi wneud a creu y tasgau yma yn seiliedig ar Alfred o lyfr Dosbarth Mis Prydderch. A wedyn, allech chi ddefnyddio'r sgiliau yna ar gyfer cymeriad arall rhywbryd to ar ôl y wers i orffen, neu beth bynnag sy'n yswtio chi. Neu wrth gwrs, os ydych chi gymeriad yn barod i fynd, wel, clatsiwch bant gyda'r cymeriad yna yn syth. Right, beth i ni'n neud gyda, dechrau ni'n sgrolio lawr. Wel, yn gynta, i ni'n mynd i ddysgu sut i ddylunio cerdyn top Trump. O, chi'n mo beth, pan o'n i yn fachgen, o'n i yn dwlu chwarae top Trumps. Joio. Felly fi yn mynd i gael lot o hwyl yn creu'r cerdyn top Trump yma heddi. Nawr, creu cerdyn top Trump ar gyfer eich hoff gymeriad mewn llyfr. A wedyn wrth gwrs mewn cerdiau top Trump, mae da chi wedyn y categoriau ar y gwaelod chi'n gallu defnyddio mwyn trechu y cerdyn sy'n yn erbyn chi. Enghraifft, pethau fel, ar gyfer cymeriad o lyfr, allan o fod yn pethau fel dewrder, caredigrwydd, hiwmor, chwilfrydedd, curiosity. Dyna'r 4 dwi'n mynd i ddefnyddio, ond felly allwch chi ddewis rai gwahanol os liciech chi. Right, wel, beth am i ni wneud o draw i Adobe Express te a bwrw ati gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Felly dwi'n mynd i glicio ar Adobe Express lan ar y top. Nawr, mae Adobe Express yn Saesneg fan hyn, diar ni. Felly mae eisiau ni newid Express draw i'r Gymraeg. I wneud hynny, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw dod i'r cornel top ochr dde. Clicio ar y smotyn lliwgar drws nesaf i'r gloch ac yna dewis Settings. Mae hwnna'n mynd i agor y ffenest Settings, gosodiadau. A na gyd sy'n rhaid ni wneud yw newid y gwimplen gyntaf a mae'r Gymraeg right ar top y restr. Wrth gwrs. Na ni.
A wedyn, oedd chi wedi newid y Gymraeg, just cliciwch ar yr X fan hyn i gau y ffenest gosodiadau lawr. A dyna ni. Wedi wneud. Right. Now, ar gyfer y cerdyn yma, bydd siap poster yn gweithio yn berffaith. Felly, just cliciwch ar y cerdyn pink fan hyn nawr sy'n dweud creu poster. Clic ar hwnna, bydd yn agor y golygydd. Chyfal mwyn ar siap perffaith ar gyfer cerdyn top trumps. Nawr, dwi'n mynd i fynd nôl ymlaen i'r iPad, felly pidwch y phoeni, na i wneud cwpl o gamau bach fan hyn nawr, a wedyn na i draw i'r iPad i gael dala lan. Right, nawr, y peth cyntaf sy'n siarad ni yw, mae angen i ni gael lliw i'r cerdyn, lliw cefndir i'r cerdyn. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y top fan hyn ble mae'n dweud golygu'r dudalen. Clic ar hwnna. Gar y chwith. Mae'n dweud fan hyn, cefndir, chi'n gweld? Lliw y cefndir. Chwn ni glicio ar hwnna, a dyma ni. Nawr, chwch chi ddewis un o'r lliwiau sydd fan hyn, chi'n gweld? Mae'n mynd i newid e. Hyfryd, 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 hyfryd. Iawn. Neu, chwch chi wrth gwrs fe mewn i'r personol a cymysgu lliw licech chi gael. Gan ddefnyddio'r enfys fan hyn a'r bocs o dditano. Right, wel dwi'n mynd i fynd am hwnna dwi'n meddwl. Ond, dyn ni'n mynd i weld lot o hwnna, just fframyn bach ni'n mynd i weld o hwnna, oherwydd ni hefyd yn mynd i ddefnyddio siap. Felly, dewch chi ni gael fynd i ychwanegu petrial gyda corneli crwn. Rounded rectangle, maen nhw'n gael fe'n Saesneg. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith. A dwi'n mynd i glicio ar yr elfennau. A lan o'r top, sgrolio draw i'r siapiau. Dyma ni, siapiau. Nawr, dwi'n dod lawr i'r rectangles, a dwi eisiau, dyma ni, chi gweld y math yma le mae'r corneli yn grwn. Mae un fyna, mae'n arall fan hyn, mae'n arall fan hyn. Chi just dywyswch unrhyw un o'r reina. A fi am hwn. Nawr, dwi jyst mynd i sort of maint mas gynta. Felly, beth dwi eisiau gwneud yw just llenwi y papur a gadael just ymyl fel na. Nawr, dwi ddim yn moyn ymyl iddo fe, a dwi jyst mynd i roi fe yn y canol. Chi'n gweld, dwi'n symud i'r hwn, mae'r llinellau pink yn dweud, roi, mae hwnna'n y canol o'r chwyth i'r dde, ond os dwi'n dod lawr, nawr, right, mae'r ddwy linell pink na'n dweud wrtho fi bod e right yng nghanol y papur. Nawr, dwi ddim yn moyn border o gwbl, felly dwi'n mynd i ddod lawr y trwch y border i ddim byd, i 0. Crynder y corneli. Nawr, mae hwn ddiddorol. Lle chi'n neud e'n fwy crwn, ond mae eisiau bod e'n weddol betriol, felly rhywbeth fel yna yn mynd i weithio neis. Ydy. Nawr, beth olaf fi'n mynd i wneud yw newid lliw y petriol yma. Mae'n llwyd ar hyn o bryd, ond dwi'n mynd i ddefnyddio graddliw. Dwi'n mynd i glicio fan hyn ar llenwi. A dyma ni, nawr te, dwi'n mynd i ddefnyddio un o'r graddiannau newydd mas i dan i fan hyn, a drio ni nhw mas. Neis iawn. Nawr, dwi jyst eisiau gwneud yn siŵr bod e ddim rhy debyg i liw cefndir y papur. Chymod, mae'r pyn un oedd e. Mae rai o'r rhain le maen nhw bach rhy debyg. Felly, dwi'n mynd i wneud siŵr bod e'n ddigon gwahanol. Fi licio hwnna, yr oren yn gweithio neis gyda'r glas. Right, dyna ni wedi wneud lliw cefndir, ychwanegu petrial gyda chorneli crwn, a wedyn tynnu yr border, dim border yr petrial na, a wedyn yr ola dewis un o'r graddiannau ar gyfer yr petrial. Right, draw i'r iPad te, achos mi eisiau ni ddal lan ar yr iPad. Dyma fi te ar dudalen cartref yr iPad, a dwi jyst yn mynd i wasgu ar y cerdyn pink sy'n dweud creu poster. Dyna fe. A unwaith mae hwn yn llwytho, mae eisiau gosod lliw y cefndir yn gyntaf. Nawr, fe welwch chi fi draw ar y cyfrifiadur yn clicio ar golygu'r dudalen ar y top. Nawr, ar yr iPad, mae rhywun wedi newid yr iPad i ddal o lan. Mae rhywun wedi diweddaru'r iPad. Wel, gret. Na ni, golygu'r dudalen. Chos oedd hwnna'n wahanol yn sbel fach. Right, fi'n mynd i wneud yn wahanol trwy hyn, a fi am gwyrdd yma. Right, a nawr mae eisiau petrial. Felly, ychwanegu cynnwys ar y top. Elfennau.
Sgrolio draw I siapiau. Gret. Nawr te, petrial, dyma ni, petrial mewn. Nawr te, dewch ni gael just... A fe, rhywbeth fel yna. A cofiwch nawr, pidwch y phoeni os nad yw yn edrych bod e yn y canol, achos ar ôl ailfeintio'r petrial, llwch chi... Dyna ni, wedi wneud. Right, dim border, sgwylwch yn dda, trwch y border reit lawr, ac yn olaf, lliw y llenwad, dwi'n drial un o rhain. Pa'n sy'n gweithio neis? Hwna gweithio neis. Na ni. Right, a na fi'n barod I fynd ar yr iPad. Right, nôl i'r porwr te, I ni gael bwrw man. Right, nawr. I ni yn mynd I fod yn cynhyrchu delwedd o'r cymeriad. Felly, dewch I ni gael cadw lle i'r ddelwedd na. Felly, I fi mynd I roi siap arall mewn. I fi mynd I fynd i'r elfennau eto, siapiau, a tro hyn dwi just eisiau cylch plaen. Na fe. A tro yma dwi yn moyn border, dwi eisiau'r border fod rhywbeth tebyg i'r drwch y border sydd yn ni. O, felly tyma bach yn llai, mae hwnna bach yn rhy drwchus felly. Right, a dwi'n ni just dod lan a maint hwnna. Right, mae trwch y border yn rhy drwchus nawr. Na fe, rhywbeth fel yna. Mae rhaid ni gadw lle ar y gwaelod i'r categoriau a'r sgôr. Mae'n neis gael bwlch bach fel yna. Right, nawr te, yr amlinell sy'n bwysig fan hyn, yr amlinell, y border. A licen i'r border fod union yr un lliw a cefndir y cerdyn. Felly, allwch chi, chymod, just fynd trwyddo, ond os chi'n cofio, nes I gymysgu'r lliw yma, nes i'r personol a cymysgu fe. Felly, mae'n amhosib, rili, fi ffind o'r un lliw, ond I bai bod fi'n defnyddio yr pipet. Clicio ar y pipet, ac yna clicio ar yr union liw I chi moyn, a dyna ni wedi cael ei osod. Nawr, lliw tu fewn, sdim ots beth yw hwnna, oherwydd I ni yn mynd I fod yn rhoi lluna. Chymod beth newn ni ddo yw, fi'n mynd I just osod y lliw tu fewn I fod yn dryloiw, dim llenwad. Fel na. Right, great. Nawr te, beth ola na I wneud cyn mynd draw i'r iPad yw mae eisiau I ni gael enw y cymeriad a enw'r llyfr ar dop y dudalen. Right, dwi'n mynd I fynd I am testyn ar y chwyth. A dwi'n mynd I ychwanegu testyn. A dwi'n mynd I sgrifennu mewn yn Alfred. Dyna ni. Dyna enw'r cymeriad. Felly mae hwnna'n gallu bod yn fawr. Dim o'r fawr yna. Neu, rhywbeth fel yna. Nawr, mae eisiau ffont cool arna ar gyfer hwn. Felly dwi'n mynd I fynd i'r ffontiau argymhellyr, gweld y cyfan. Nawr de, beth sy'n ma? Chymod beth, felly yna I ddim mynd mewn yna. Felly yna I ddod lawr a clicio lawr fan hyn. A dwi'n mynd I sgrolio trwyddo. Ond dwi'n mynd I weld os allai ddod I hyd I rhywbeth sy'n mynd I weithio'n dda ar y cerdyn top Trump yma. Arfo ni'n da. Licio hwnna. Ydw. Dych chi'n weld beth arall sy'n gael yna. Chi'n weld? Arfo bold. Felly yna bethau, iawn. Gret. Ydy, mae hwnna'n edrych yn wych. Right. Felly mae hwnna di wneud. Beth am roi amlinell o amgylch y testyn. Felly lliw yr amlinell, a chi'n lle wedi dyfalu, dwi'n mynd I ddefnyddio'r un lliw ma to. Fel yna. A dod lan a thrwch yr amlinell reit lan. Nawr, lawr tym bach o lle. A mae hwnna'n rhoi effaith cool I ni, ynddo e? Mae'n edrych fel bod ymyl y cerdyn a'r enw a'r cylch yma I gyd yn toddi mewn iddi gilydd. Right. Be fi'n mynd I wneud yw dyblygu'r testyn yna. Iawn. Felly, chi'n gweld, mae'n fotwm dyblygu ar y top.
A mewn yn fan hyn, dwi'n mynd i deipio enw'r llyfr. Dosbarth Miss Prydderch. Chymo be, na i just adle fel dosbarth Miss Prydderch fi'n credu, achos mae yna 3 ohonyn nhw, ond mae Alfred ym mhob un o'n nhw, felly na i just neud na. Dosbarth Miss Prydderch. A just, chi'n gweld beth fi'n neud, dwi'n ailfeintio hwnna nawr, just i ffitio'n daclus ar draws y cerdyn fel na. A beth ola na i wneud yw just gwirio a dwi'n moyn trwch yr amlun eich fod yn fwy trwchus, llai trwchus, reit lan fi'n credu, reit lan, ie. Yeah. Na ni. Arbennig, right. Mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, am eisiau i fi siapo hi draw ar yr iPad, nos e? Tipyn bach o waith da fi'n neud. Dyma ni te. Felly'r cylch i gynta. Ewn ni ychwanegu cynnwys, elfennau, siapiau, dyma'r cylch. Right. Dewn i ni gael gosod y cylch yn fras ble ni eisiau fe. Tia fyna, byddwn ni'n dweud, ie. Yeah. Trwch yr border lan. A bod e jyst yn matcho yr ymyl yn weddol agos. Na fel licen i fe. Dyma ni. A wedyn lliw yr amlinell, wel y gwyrdd mae we. A wedyn lliw y llenwad, dim byd, diolch yn fawr. Gret. Nawr de, mae'n amser yn bach o testyn. Am testyn, ychwanegwch chi'ch testyn. A bant a fi, Alfred. Na ni. Rhoi hwnna mewn. A to, lliw yr amlinell, yr un lliw, trwch. Nice. Gret. Font nawr te. Eisiau ffind o ffont da ar gyfer hwn. Beth am hwn? Cwpal. Hwna ni'n da. Hwna ni'n cool iawn. Na ni. A dechrau ni gael dyblygu hwnna. A newid y testyn. Dosbarth Miss Prydderch. Na ni. Eisiau bod hwn yn ffitio neis ar draws y dudalen. Na ni. Rhywbeth fel yna. Yn edrych yn gret. Right, mlaen yn ni. Nawr te, y cam nesaf yw i gynhyrchu delwedd o'ch cymeriad. Nawr te, ni'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI, i gynhyrchu llun o'ch cymeriad. Felly, mi eisiau bod chi'n gallu disgrifio'ch cymeriad. Nawr, be dwi'n mynd i wneud yw clicio ar ychwanegu cynnwys ar y chwith a cyfryngau. Ond, dwi ddim yn mynd i chwilio fan hyn trwy'r lluniau, a dwi ddim yn mynd i chlwytho i chwaith, dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Clicio ar y botwm llwyd fan hyn, cynhyrchu delwedd. Dewis sy'n sgwar. Nawr, mae sgwar yn gweithio oherwydd mae'r sgwar yn mynd i ffitio neis mewn yn y cylch na. Ti'n gweld? Ffitio neis, bydd ni'n tocio'r corneli bant i gael troi hwn yn gylch. Right, eisiau disgrifio Alfred yna. Right, wel. Bachgen 10 oed. Gwisg ysgol. Siwmperlwyd, iawn. Gwallt lliw oren. Gret, mae hwnna'n iawn. Right, mae hwnna wedi wneud. Nawr, arddull. Nawr, cwch chi feddwl am eich arddull. Ond, dwi'n mynd i fynd felly i'r technegau. Nawr, mae Doodle yn gallu gweithio neis, ond dwi hefyd yn mwynhau torlun leino yn ddiweddar. Felly dwi'n mynd i fynd am hwnna. Felly dwi'n mynd i technegau,
a sgrolio lawr I torlun leino. A nawr dwi'n mynd I gynhyrchu hwnna. A bydd Express yn rhoi 4 dewis I fi. 4 dewis I fi ar gyfer bachgen 10 oed. Gwisgo ysgol, siwper lwyd, gwallt, lliw, oren. Gewn ni weld beth gewn ni nawr te. Ni'n gael gweld beth sy'n mynd I ddod. A wrth gwrs ni'n mynd I gael hwn mewn arddull torlun leino. Wow, cool! Wel, mae'n gwisgo kilt fyna yn yr un gwaelod. Nawr, allech chi fynd am yr torlun leino, mae tyma bach yn brysur, yn dweud. Dewch i ni gael trial un o to heb hwnna. Dewch i ni gael dad ddewis hwnna. A fi mynd I fynd nôl mewn i'r technegau a I am doodle. Tro ma. Triau hwn yn lle ni. Fi yn licor torlun leino ma. Mae'r effaith yna mor cool, ond falle mae doodle sydd eisiau. Nawr fi'n gweud hwnna, fi'n cael gwared o hwn. Fi yn eitha lico hwnna. Ond na fe, sdim ots. Right. Ni weld be gewn ni gyda doodle. Doodle. Da. O, dyma ni. Right, wel, mae'r ein yn gret. Dwi yn mynd I fynd am yr un... Yma fi credu. Nawr, sa'n siŵr iawn beth yw'r scribbles yma sydd fan hyn. Ond newn ni sorto'r un yma, nawr. Right, wel, mae hwnna'n edrych yn dda gyfer Alfred. Felly dwi'n I ddewis hwn, ond dwi'n mynd I dynnu'r cefndir hefyd. Felly clic ar Catrin cefndir. A de. Right, nawr, mae eisiau fi gael gwared o'r scribbles yma, ond e? Felly, nawr bod y cefndir yn mynd, dechrau ni gael clic o'r delay. A beth lle ni, just peintio'n gyflym dros y doodles yma. Na fe, chi'n gweld am nhw'n mynd... Nawr, mae rhan o'i gosau wedi diflannu fyna, I ddwylo fe, tyma bach. Ond peidwch y phoeni, ni'n gallu cael beth yn ôl. Right, felly mae hwnna yn eitha da, ond beth sy'n eisiau gwneud nawr yw adfer ambell I ddarn, dod nôl ag ambell I ddarn. Felly, dwi'n ddod lawr o maint y brwsh, a nawr de, ni wedi colli grisau fan hyn, na ni. A nawr dwi'n mynd nhw'n peintio, jyst yn clicio. Un clic ar y llaw. Na ni, a draw fan hyn. Na fe. Cos. Na fe, cyw bod hwnna'n iawn. Nawr lle glicio gorffen. A na ni. Right, mae Alfred wedi wneud. Nawr, o'n I ddim yn bwriadu cael Alfred a'i drad fyna, ond fi'n credu bod yn edrych yn cool iawn. Y bwriad o dy fi oedd bod e'n mynd I fynd tu ôl i'r cylch, fel na. A falle hyd yn oed bod fi'n, chymod, days, dim yn hynna. Falle hyd yn oed bod fi yn neud Alfred yn fwy ac yn tocio fe mewn i'r cylch. Iawn, yn defnyddio tocio fan hyn. Tocio, chymod fe, na I neud e. Ie, na I neud e. Tocio a dewis siap cylch. A fan hyn nawr, allai newid size y fframyn. A ble mae e. Symud y fframyn. Na ni, rhywbeth. O, bron y bod. Land yma bach. Na fe. Mae hwnna wedi gweithio yn gret. Right. Ie, mae hwnna'n edrych yn neis fel yna. O'n I yn eitha licio I dradau ar y cylch hefyd, ond na ni, wel, llai neud hwnna drawr yr iPad, llai. Right, gred. Nawr, os I chi moyn, allwch chi ychwanegu cefndir fan hyn hefyd. Iawn? Allwch chi ychwanegu cefndir. Nawr, mae stori Alfred yn digwydd yn ysgol y Garn, felly, chymod, allan ni just fe mewn I fan hyn, ychwanegu cynnwys cyfryngau. Allan ni chwilio mewn fan hyn am rhywbeth fel classroom. Nawr, mae'n eitha neis cael, yn y ffotos, wrth gwrs, yn y lluniau, gweld y cyfan, mae'n eitha neis cael llun go iawn fel hyn, tu ôl I, chymod, darlun fel sydd dyn ni fyna. Felly, dewch i ni gael rhoi hwnna fyna, rhoi y tu ôl i'r cylch, a
tocio fe i siap y cylch. Mae eisiau fi wneud et bach yn fwy. Na ni, fel na. A tocio i siap y cylch. Dyna ni. A wneud siw fod hwnna tu ôl i Alfred. O, na fe, chi'n gweld? Mae'r effaith yn cool iawn. Fi'n licio hwnna bod ffoto yn y cefn a wedyn y darlun yma o'i flanau. Ni'n hoffi hwnna fawr iawn. Nawr, os chi'n teimlo bod e'n rheolau neu rydywyll, cofiwch bod chi'n gallu clicio ar y llun i hun a mynd i'r effeithiau, llwch chi roi hidlydd arno fe, llwch chi roi rhywbeth fel cysgod, tywyllu. Mae lan i chi faint i chi yn moyn golygu rhain mewn yn yr effeithiau. Right, mae hwnna'n edrych yn fendigedig, felly fi'n mynd draw nawr te i'r iPad i cael cyrraedd fyna. Alright, we're bant yn ni. Ychwanegu cynnwys ar y chwith. Open days. iPad fan hyn. O'n i'n neud y tor y cyfriadau yna. Ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau ar y top, cynhyrchu delwedd, sgwar. Great. Right, nawr. Beth i fi moyn neud gyda'r ddelwedd sgwar yma? Wel, beth licen i wneud yw tipio mewn hyn. A rwy'n rhoi mewn hyn bach gen. Dig oed. A be wedai nawr de. Gwisg ysgol. Siwmper goch a chrys melyn. Iawn, a falle wedai bod e'n wisgo sbectol. Gwisgo sbectol. Iawn, nawr te, o ran wedyn y lawr fan hyn, mae da ni, wrth gwrs, effeithiau, technegau. A na i drio rhywbeth gwahanol trwy'n, beth am fynd am peintio acrylig. Trin yw na. Mae'r doodle nawr i troi mas yn gret yn dwi. Mae e wedi i fod yn dig, ond fi wastad licio trio pethau bach gwahanol mas trwy'r amser. Nawr, dydych chi'n gweld, ydym ni'n gael y sbectol, yr wisg ysgol, siwmper goch, ydym ni'n gael yr holl bethau yma. Rwy'ch fanylion, fwy o fanylion i chi'n rhoi mewn, mwyaf fydd yr delwedd yn edrych yn union fel eich dychymyg chi. Nawr te, cool. Sa'n siŵr pan maen nhw'n peintio. Falle fod fi'n mynd i newid yr techneg eto. Fi'n mynd i deunyddiau, achos mae hwn yn un fi licio, papur heinog. Mae hwn yn cool. Na i drio hwn. A drio ni fe to. Wel, nes i ddewis peintio'r olew, a oedd rhan fwy oedd y bachgen yn peintio. Felly, o'n i ddim yn wir ymwneud bod e'n peintio. Felly, na drialun gwahanol. So, felly fi wedi cadw'r testyn ar y top, gwmwys i'n peth, just ticio bocs gwahanol. Dwi wedi mynd am papur heinog y tro hyn. Nawr, mae'r effaith yma'n gallu bod yn effeithiol iawn y papur heinog. Dwi'n wedi defnyddio fe, sbel fach. Dyma ni, diddorol, fi licio'r un yma. Mae hwnna'n cool iawn. Right, fi'n mynd am hwnna, fi'n credu. A dwi wedi gorffen, felly tap ar X ar y top. Chi weld le mae'n gweud cynhyrchu delwedd, just tap ar yr X. A nawr allai dynnu'r cefndir. Na ni. A i fi ymwneud yn lawr yr maint. Roi hwnna tu ôl yr cylch. Fel yna. Nawr mae angen rhyw gefndir yma, ond e. Felly, dwi'n mynd i fynd mewn i'r ychwanegu cynnwys, cyfryngau, mewn i'r cyniau, a dwi'n jyst yn mynd i chwilio am paper. Na ni. Pwy na i am.
Rhywbeth eitha neis fyna. Rhywbeth tywyll felly'n gweithio neis tu ôl yna. Gret. Tocio hwn i gylch de. Tocio. A siap cylch. Gorffen. A nawr mae jyst eisiau gwneud siŵr bod y cylch na ni. A roi e tu ôl. Llusgo fe yn y stac heina. Law tu ôl i'r cylch. Tu ôl i Alfred. Na ni. Gret. Wel, hwnna di troi mas yn cool iawn hefyd. Right, wel, ni bron ar ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Be sy'n eisiau ni'n ei nawr, wrth gwrs, yw roi y categoriau mewn ar gyfer y cymeriad yma. Mae'n rhaid fod onest, chi ffili just gweud bod nhw'n ennill popeth. Iawn? Chi ffili gweud bod nhw'n ennill popeth. Right, felly dewch i ni gael roi tabl mewn. Nawr, i ychwanegu tabl, i ni'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys eto, a i ni'n mynd i ddod lawr a dewis siartiau a gridiau, achos licen ni gael grid. Felly, yn ddod i grid. O na, dim grid, sori. Tabl, dim grid. Right, tabl fan hyn. A dyma ni, mae'r cyntaf yma yn iawn. Clic ar hwnna. Nawr, mae angen 4 res yna a 2 golofn. Felly, mae eisiau cael gwared ar 2 golofn. Felly, allwch chi glicio yn unrhyw flwch a mynd i'r 3 dot a delay colofn. Na ni, a to. 3 dot, delay colofn. Right, felly mae da fi 2 golofn, mae hwnna'n gywir, ond dim ond 4 res sydd angen. 1, 2, 3, 4. Felly, dys dim angen rhywun gweilo yma. 3 dot, delay res. Na fe. A nawr, mae da ni 4 res, 2 golofn. Right, dwi jyst yn mynd i ddefnyddio'r dolenni yma nawr i ailfeintio fel bod nhw'n ffitio'n daclus. Gret. A i fi'n barod i ddechrau teipio yr enwau'r categoriau mewn. Nawr, yn gweud hwnna, dim ond rifau sy'n mynd yr ochr yma, felly dim angen gwybod o le draw yn hyn, felly allai i newid, na ni, chi gweld? Rhoi mwy o le i'r testyn, i'r ysgrifen ar y chwith, a just y rhifau a'r sgôr ar y dde. Right, wel beth oedd da fi ar y dudalen weithgareddau te oedd dewrder. Dewrder. A wedyn caredigrwydd. Caredigrwydd. A wedyn hiwmor. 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 A chwilfrydedd. Chwilfrydedd. Nawr. Nawr gyda hwnna di wneud, i fi'n chi gweld yn syth nawr, wel gall maint y ffont yma ddod lan, nag i lle. Gall maint y ffont ddod lan i fod yn fwy. Felly, dwi jyst yn mynd i glicio ar yr smotting glas, mae ddewis yr tabl cyfan. A nawr allai ddod lan a maint y ffont. Clicio ar y plus. Cadw clicio. Chi'n gweld? Tan bod ni'n hapus. Mae'r tabl yn dechrau mynd yn fwy, felly lawr o fe. Nawr, hefyd, beth am matcho'r ffont sydd â fi lan ar y top fan hyn? Nawr, do'n i ddim yn cofio beth oedd e, ond mae Express yn mynd i weid wrthych chi fan hyn beth sy'n mewn defnydd, felly arfod yma beth oedd e fan hyn. Mae hwnna'n eich yn gret. Falle bod dim angen i hwn i fod yn drwm, yn bold, felly yna i newid hwn i fod yn regular. Na ni. Right, a just newid maint y ffont tan bod chi'n hapus gyda fe. Gret. A nawr, mae'n amser ni roi sgôr. Dewrder i Alfred. Wel, mae'n ddewr iawn, felly dwi'n mynd i roi 9 allan o 10. Caredigrwydd, fi'n credu mae'n abeth yw i beth gorau fe. Mae'n gredig iawn. Hiwmor ddim cymaint. Mae'n eitha difrifol, fydden ni'n dweud. Mae'n fachan eitha serious. Felly falle bod fi'n ei roi hiwmor ar ryw 6. A wedyn chwilfrydedd. Nawr mae e'n chwilfrydig, mae e'n mynd i chwilio am anturiaethau. Ond fydden ni'n dweud bod yna blant eraill yn y dosbarth sydd falle'n fwy chwilfrydig nag Alfred. Felly beth am i ni weid bod i chwilfrydedd yn sgôr o 7. Mae hwnna'n ddigon teg. Nawr, to, allech chi wthio pethau rownd, tym bach, wthio rifau draw, i credu allai wthio rifau draw, na ni.
Nawr, dwi ddim eisiau yr cefndir yma i fod yn wyn. Lycan ni weld y lliw hyfryd sydd fi yn y cefndir. Felly, un o to, dwi'n mynd i glicio unrhyw le ar y tabl a clicio ar y smotyn bach glas ar y gwaelod i ddewis ei gyd. A fan hyn nawr, llwn ni fynd i'r lliwiau llenwi a newid hwnna i dim. Aha. Nawr, yr border, beth am wneud y border yr un lliw to a'r glas yma sydd â fi mhobman. Felly, clicio fan hyn. Dewis hwnna a just dewis yr un lliw to. Hynny, mae hwnna'n gweithio neis. A beth am ymestyn fel bod ni ddim yn gweld ochrau y borderi. Chi gweld? Na, mae hwnna'n gweithio yn hyfryd. Nawr, fi'n credu falle bod eisiau'r testyn yma. Buddies. Fi'n credu falle bod eisiau'r testyn yma, hwn, i ddod i'r canol. Felly, chi'n gwybod beth, fi'n newid popeth i fod yn y canol. Just dewis y tabl cyfan a canoli'r testyn. Canoli fan hyn. Alunio llorweddol canoli. A vertigol canoli. Iawn. Nawr bod fi'n gwneud hwnna, fi'n credu lle symud bethau draw ychydig i roi mwy o le i'r rhifau. Dwi jyst yn newid ambell i leoliad y llunellau yma, jyst i wthio pethau o amgylch tan bod fi'n hollol hapus dy hwnna. Chi'n bod beth? Fi yn hapus dy hwnna. Mae'r cerdyn top Trump yna yn fendigedig. Yn credu bod hwnna wedi troi mas yn hyfryd. Right, wel mae eisiau ni wneud hwnna nawr draw ar yr iPad. Felly bant â ni. Dyma ni te. Felly tabl sydd angen, dwi'n clicio ar ychwanegu cynnwys ar y top, siartiau a gridiau, a wedyn tablau. A dwi jyst yn moyn yr un plaim yma sydd fan hyn. Right, nawr gyda hwn wedi ddewis, tapio unrhyw le, achos mae eisiau ni i ddileu colofn, a to, 3 dot delay colofn. Os ydych chi eisiau ychwanegu, o gwedwch bod chi wedi delay gormod, mae ydych chi fod yma ar gyfer hwnna hefyd, ychwanegu res, ychwanegu colofn, just ar y top fyna. Right, a mae eisiau i fi delay un res hefyd, felly dewis unrhyw fox, delay res, a dyma ni mae dy fi 4 res, 2 golofn. Iawn, lawr a hwnna de. Fanna, a llusgo hwn ar draws fel na. Gael ei ffitio yn hyfryd fel na. Right. Teipio. Dewrder mewn hyn. Nawr, sa i'n meddwl bod fi'n mynd i gallu defnyddio'r ffont. Wel, gen i weld nawr. Falle lle defnyddio'r ffont. Falle bod y ffont yna'n rhy brysur. Ond falle ddim. Falle bod e'n edrych yn cool. Caredigrwydd. Digrwydd. Wedyn humor. Ac yn olaf chwil frydedd. Iawn. A na i roi'r scores mewn fan hyn. Felly wedys i bod e'n ddewr iawn, 9. Bod e'n hynod o garedig, 10. Bod e ddim yr un person mwy adoniol. A bod e'n eitha chwilfrydig. Right, nawr, dyna hwnna di wneud. Dewch ni gael gweld nawr am bwyti'r ffontiau ac yn y blaen. Felly tap, dewis y tabl i gyd gyda'r cylch glas. A nawr ewn ni'r ffontiau, dewis, na ni, cwpal. Wel, na fe, fi di trial, mae'n gweithio, mae'n disgwyl yn iawn. A dewch ni gael canoli'r testyn te, a lunio fe i'r canol ac i'r canol. Gret, fi'n credu lle newid lleoliad y linell yna. Ie. A fi'n credu nawr all yr ffont dod lan. Nawr, mae'n hen bryd i fi ddechrau meddwl am gael gwared ar yr gwyn na sy'n y cefndir. Felly, lliw llenwi, dim byd, please. A nawr y border, wel dwi eisiau fod yr union liw gwyrdd sydd â ni fel na.
Right, wel chi'n bod beth, fi'n cael bod yna wedi troi mas yn neis iawn a dweud y gwir. Ydy, mae'r ffont y gweithio'n iawn yn dweud, just y bod yn iawn. Os bydde unrhyw fwy trwchus, bydde ddim yn ddigon hawdd i ddarllen, ond fi'n cael bod just yn iawn. Ydy, ma fe. Hyfryd, right, wel, i arbed eich cerdyn top trump, beth sy'n eisiau chi wneud yw clicio lan ar y top fan hyn le mae'n gweud D-Deitl. Dileu hwnna i gyd, a enwi fe fel cerdyn, top, trump, 2026. Na fe? Hyfryd, wedi wneud. Nawr, allwch chi argraffu reina. Na fydde fe'n cool os bydde ydych chi, dangosfwrdd yn yr ysgol, gyda top trumps pawb ar hyd y lle, wedi argraffu mas, byddai'n edrych yn fendigedig. Os ydych chi moyn argraffu fe, allwch chi glicio ar y botwm lawrlwytho ac lawrlwytho fe fel PDF a argraffu hwnna fel yna. Fel arall, allwch chi rannu dolen, fel bod rhywun sy'n clicio ar y ddolen gweld yn unig, yn gallu gweld eich top trump bendigedig chi. Dewis creu dolen fyna. Gewch chi ddolen, link, mae rhywun yn gallu clicio arno fe i weld eich gwaith hyfryd chi. Reit! Dyna ni. Ni'n barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd, ffrindiau. Ni'n barod i fynd ymlaen. Dewch ni gael mynd i'r dudalen weithgareddau i weld beth ni'n mynd i fod wneud. Sgrolwn ni lawr. Nawr, fan hyn. Gobeithio bod chi ddim wedi bod yn rhy fyrbwyll, yn rhy rotrach, yn rhoi sgôr i eich cymeriadau chi, achos nawr i chi mynd i gorfod cyfiawnhau bob sgôr. Felly, os ych chi wedi rhoi 10 i rywun, mae eisiau chi ddweud pam. A bydde enghreifftiau yn wych hefyd. Felly, ni'n mynd i ddechrau bant gyda ein cerdyn, ond ni'n mynd i droi yn fideo le i chi mynd i gyfiawnhau pob sgôr. Nawr te, bant a ni. Fel ni'n mynd i wneud hwnna. Wel, dyma ni de. Dyma'r cerdyn. Wel, cyn i ni droi hwn yn fideo, licen ni gadw hwn fel mae e. Dwi'n eisiau newid hwn, licen ni gadw hwn, achos mae hwn yn hyfryd. Felly, dwi'n ni ddyblygu hwn fel bod fi'n cadw'r cerdyn a bod y copi sy'n cael ei greu yn cael ei droi yn fideo. Nawr, i wneud y dyblygu, na gys rhaid fi wneud yw clicio ar y 3 dot ar y gwaelod a dewis dyblygu. Dyna ni, a nawr chi'n gweld mae da fi dudalen 1, dudalen 2, dudalen 1, dudalen 2. A dudalen 2 fyddwn ni'n troi yn fideo. Nawr, be ni'n mynd i wneud ar yr fideo yn gyntaf, i ni yn mynd i recordio troslais. Troslais, a voice-over. Iawn, ni'n mynd i recordio troslais. Felly, llwn ni'n neud hwnna'n syth gan fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, a cyfryngau. Nawr, mae troslais yn dod o dan naill ai fideos neu cerddoriaeth. Lan i chi. Iawn, fideos neu cerddoriaeth. Nag yw ddim. O dan cerddoriaeth neu effeithiau sain. Cerddoriaeth neu effeithiau sain, fe welwch i'r botwm llwyd yma recordio troslais. Clic i hwnna, a i fi'n barod recordio. A be dwi'n mynd i wneud yw ddweud yn syml iawn fan hyn yw, dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hyd gan Mryr Hopwood, a dyma pam nes i ddewis y sgôrs yma. Dyma pam nes i ddewis y sgôr yma iddo fe. Right, barod e. Dechrau recordio. Nawr, cofiwch, allwch chi gyd recordio'r un pryd mewn stafell swnllyd gan wneud siŵr bod hwnna, gwella lleferydd, ymlaen. Mae ymlaen fyna, chi'n gweld? Hwna off, hwna ymlaen. Right, mae ymlaen, felly dwi'n mynd i ddechrau recordio. A banta fi. Cyfri fi lawr. Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hyd gan Mryr Hopwood. A dyma pam nes i ddewis y sgôrs yma iddo fe. Right, nawr, mae'n llais i, chi'n gweld, lot yn hirach na yr olygfa o dani. Felly, os na i chwarae hwn i chi, mae'n llais i yn cario ymlaen, ond mae'r cerdyn yn diflannu. Grandwch ar hwn. Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hyd gan Mryr Hopwood.
A dyma pam nes I ddewis y scores yma iddo fe. Iawn, wel, yn amlwg dwi ddim yn moyn i'r cerdyn I ddiflannu fel yna, felly beth sydd eisiau fi wneud yw ymestyn y cerdyn. Felly, cydio yn yr ymyl yma ar yr ochr dde, a jyst llusgo fe i'r dde fel bod e'n para'r un mor hir a'r troslais, y blocyn gwyrdd yna, troslais gwyrdd. Right, great. Nawr, yr bwlch gwyn yma, dim angen hwn yna, felly chefn i'r 3 dot a dewis dileu yr olygfa yna. Iawn. Nawr, ar gyfer pob sgôr, be fi'n mynd I wneud yw, dwi'n mynd I ddyblygu yr olygfa gyntaf yma. 3 dot, dyblygu. Na ni. Right. Nawr, ar gyfer y copi yma sydd â fi, be fi'n mynd I wneud yw, dwi'n mynd I newid, dwi'n mynd I gael gwared ar enw'r llyfr o fan hyn, felly dewis enw'r llyfr, a delete. Iawn, a wedyn dwi hefyd yn cael gwared ar y tabl. Felly, clicio unrhyw un tabl, clicio ar y cylch bach glas I ddewis ei gyd, backspace neu delete. Right. Na, dwi'n mynd I newid enw y cymeriad, sef Alfred, I beth bynnag yw'r categori cyntaf, sef dewrder. Chi'n gweld, fi chi cadw yn ôl i'r olygfa gyntaf I checo. Right, dewrder. Okay, na, jyst newid hwn I dewrder. Nawr, os yna gwe'n ffito, mae eisiau chi just ailfeintio. Fel bod e'n ffitio yn daclus yn ei le fel yna. Right. A wedyn, mae angen I ni roi'r sgôr. Beth oedd y sgôr? Wel, lle glicio nôl i'r olygfa gyntaf, dewr 9. Right. Wel, be fi'n neud yw dyblygu yr teitl dewrder. Felly dewis dewrder, a wedyn clicio ar y botwm dyblygu. A dyma ni. Allai newid yna nawr I fod yn 9. A mae hwnna'n gallu bod yn fawr. Fi ddylco bod e'n mynd dros ymyl y cylch fel yna. Chymod? Fi licio hwnna. Fel yna. Nawr, llwn ni hefyd wedyn rhoi eicon, man hyn, sydd yn symboleiddio dewrder. Llun fi ni ychwanegu cynnwys, na sa'i cweit rhywbeth fi'n ei wneud fan hyn. A dwi'n mynd I fynd i'r elfennau. I'r asedau dylunio, dwi'n meddwl. I'r asedau dylunio, a na I chwilio mewn hyn am bref. Neu brefery. Tryn hwnna. Dyma ni, cwpl o bethau bach diddorol mewn hyn. Beth I am? Felly I am just brave. Llew. Hwna'n un da. Llew yn ddewr. Right, beth na chwilio am lion. Lion. Alright. Diddorol. Beth yw'r rhaid ni gyd? Alright. Tiger. Tiger. Mae pam oedd yr... Pam oedd ni ddim yn gael llew? Fi moyn llew. Lion. Wel. Rhyfedd. Beth am I fi roi Leo? L-E-O. Dwi'n mynd I gael llew. Ydw. Right. O'r diwedd. Di ar annwyl. Connie. Connie. Nawr te. Pa un te? Hwn yn edrych yn un dewr ynddo fe. Hwna, ar boi. Go fe. A fe, mewn a fe. A jyst rhoi hwnna mewn yn drws nesaf i'r rhif. Right. Wel, mae hwnna'n edrych yn gret. Ond, beth am y llun o Alfred fan hyn? Wel, dewch I ni gael gwared o fe. Clic ar hwnna. Delay hwnna. A dwi'n mynd I adael yr dosbarth. Nawr,
Be fi'n mynd i wneud yw ffilmio'n hynna'n yn esbonio pam dwi'n meddwl bod Alfred yn heiddi sgôr 9 ar gyfer dewrder. Os chi'n chi roi enghraifft allan o'r llyfr, hyd yn o'r yn well. Right, dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, fideos tro hyn, a dwi'n mynd i recordio fy hun, recordio eich hun. Nawr, dyma ni, mae'r camera'n agor i fyny, dyma'r camera fan hyn. Chi'n gweld, mae'n pigo'n llais i lan. Right, no, na i ddod lawr ar sedd, so mae'n dorri top yn hen i ffwrdd. Right, a dyma ni fynd i siarad i'r camera am pam bod Alfred yn heiddi sgôr 9 ar gyfer y dewrder. Iawn. OK, bant ni. Mae Alfred yn heiddi 9 ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fod crew yn mynd i drafferth, Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbl gan fod yn ddewr neu gwneud rhywbeth dewr. A ni, recordio hwnna, a dwi'n mynd i gadw'r recordiad, cadw hwnna. Nawr, mae doi ddewrs ydych chi. Nawr, allwch chi just tocio hwn i gylch, neu allwch chi dynnu'r cefndir gyda, beth yw enw'r, Catrin Cefndir, a pwy yw hwn? Kevin Cefndir. Kevin Cefndir. Nawr, allwch chi ddefnyddio Kevin Cefndir fyna, neu, wrth gwrs, allwch chi just tocio eich fideo chi i siap cylch. Dewis y fideo tocio i gylch, fframio fe lan, popo fe yn i le, fel yna, a roi fe tu ôl i'r cylch yn y stac heinau. Nawr, dewch ni gael gwylio am y i ni gael gweld siw mae'n mynd. Mae Alfred yn heiddi 9 ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fod crew yn mynd i drafferth, Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbl gan fod yn ddewr neu gwneud rhywbeth dewr.
Sa'n clywed dim sŵn. Pam dwi'n clywed sŵn? Sa'n siŵr. Rai, fi'n gwybod rhywbeth bach rhyfedd wedi gyda sain fyna. Diar. Wel, beth bynnag. Dewch ni gael neud un arall. Sain neu beidio. Cyd bod sain yn gweithio. Dych chi'n gwirio hwnna? Ydy, mae sain yn gweithio. Ni ar mi. Credu ath rhywbeth o'i le fyna. Gyda ni dywelwch fyna am sbel fach. Right, dewch ni gael neud unwaith tore gan bod chi moyn clywed ar sain. Ewn ni fynd i 3 dot a dyblygu. A dyma ni'n mynd i'r sgôr nesaf, sef hiwmor. Iawn, wel, dewch ni gael trial ydy. Hiwmor, na ni. A newid y maint fel bod e'n ffitio yn neis fel na. Gred. Sgôr hiwmor Alfred yw 6. 6, dyna ni. Nawr, fel ni'n mynd i gynrychioli hiwmor. Wel, dewch ni gymryd draw i'r elfennau. Sef y dylunio, yn chwilio fan hyn am clown, weithiau? Ie. Pam lai. Hwna'n bendant yn cynrychioli hiwmor, ynddo e? Na ni. Right, nawr, nag y gwared ar y fideo honna i gyd. Clic yn y stack heinau, gwasgu delete neu backspace. Right, nawr, fel ddwedais i, ond falle oedd yr microffon ddim yn gweithio, allech chi jyst cadw ar recordio chi'n gan fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos a recordio eich hun, ond ar y cyfrifiadur, felly os ych chi ar y porwr, o'r Chromebook, Mac, PC, laptop, beth bynnag, yna allwch chi animeiddio cymeriad yn syth mewn hefyd. Felly, beth am drial hwn? Right. Nawr, allech chi ddod o hyd i rywun sy'n edrych yn fel eich cymeriad chi? Neu yn edrych fel chi? Neu just dewis unrhyw gymeriad chi moyn, just achos bod chi'n meddwl bod y cymeriad edrych yn cool. Felly yna i fynd am un i fi meddwl sy'n edrych fel Miss Brotherch. I hun, felly. Nawr de. Na gwestiwn, pa un o'r ein sy'n edrych fel Miss Brotherch? Smo i yn siŵr. Falle oedd Evangeline yn edrych tyn bach o'n Miss Brotherch. Right, na ni. Mae'n cymeriad ni fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i fynd am gefndir. A beth am chwilio am... beth am ysgol. Ie, ystafell ddosbarth. Gweld, mae categori ystafell ddosbarth. Nawr de. Beth ewn ni am? Bwrdd sialc. Hwna'n un ffyda. Ystafell ddosbarth oren. Hwna'n un neis. Dosbarth bwrdd sialc. Neu llyfrgell. Llyfrgell. Pa un o'r ein sy'n edrych fel dosbarth Miss Brotherch wedych chi? Fi'n meddwl falle taw hwn yw'r un i fi'n lygo ore. Right. Newch siŵr bod ni'n troi'r gwella llyferydd ymlaen. A bant yn un. Nawr, cofiwch fan hyn, fi'n sôn am pam fod Alfred yn cael sgôr 6 ar gyfer hiwmor. A bant a fi recordio. Nawr, fod Alfred yn hoff iawn o gael hwyl a chymryd ran yn hwyl y grŵp, dyw e ddim yn aml yw'r un sydd yn dweud rhywbeth doniol i wneud pawb arall i chwerthin. Felly dyna pam dwi'n rhoi sgôr o 6 iddo fe ar gyfer hiwmor. Right, wel beth sy'n digwydd nawr yw, mae hwnna'n uwchlwytho hwnna i Express, mae e'n mynd i gael gwared o unrhyw sŵn sy'n y cefndir, wedyn mae e'n mynd i lip-synco, mae e'n mynd i matcho yn llais i wefus y cymeriad yma. Yna mae'n mynd i rando ar tôn fy llais i weld oeddi'r cymeriad yn swnio'n hapus, yn swnio'n drist, yn gofyn cwestiwn, yn cyflwyno rhywbeth, a wedyn mae'n mynd i benderfynu sut i animeiddio symudiadau gwyneb a corff y cymeriad hefyd. Unwaith mae wedi gwneud hwnna i gyd, fydd y ffenest yma yn cau a fydd e'n gosod y cymeriad yma mewn yn y prosiect. Ond ar hyn o bryd, rydyn ni'n disgwyl yn y cyw.
Ni'n disgwyl yn y cyw. Nawr, sa'n mynd i ddisgwyl yn y cyw am spel hirach, achos ni'n dod yn agosach, ydyn, i ddiwedd y wers. Ac i gen i weld nawr, os mae'n cadw gweud disgwyl yn y cyw, falle fydda i yn canslo hwn nawr gyda'r X yn y cornel top ochr dde. Ond, beth bynnag, dyna fel i ni'n ychwanegu cymeriad wedi animeiddio mewn i'ch prosiect chi. Chymod beth, mi wedi bod yn disgwyl yn y cyw fan hyn am amser spel fawr. Fi'n dechrau ame pinau bod hwn yn mynd i weithio, chi'n gwybod, i fi nawr. Falle ddim. Pan fydd hwnna'n glanio mewn gyda chi yn eich prosiect, yna bydden ni'n tocio fe eto i siap cylch, fel nes i gyda'r fideos, wrth gwrs, yn y golygfeydd eraill. Na, fi'n i ganslo hwnna. Right. Mae da, beth yw hwn? Ragolwg. Na. So fe'n gweithio. Canslo. Cai hwnna lawr. Na. Right. Os ych chi cael trafferth gyda animeiddio cymeriadau am ryw reswm, allwch chi wrth gwrs mynd ar y cordio chi'n fel nes i ar gyfer yr golygfeydd cyntaf. Nawr, dwi ddim yn wneud achos dwi yn moyn dangos rhywbeth arall i chi cyn bod ni symud ymlaen, sef wrth gwrs trawsnewidiadau a cerddoriaeth gefndirol. Nawr, trawsnewidiadau yn gyntaf. Rhwng dwy olygfa, unrhyw ddwy olygfa, cliciwch ar y smotyn plus bach yma fan hyn, a dewis ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, ar y chwith, mae ydych chi wedyn ddewisiadau. Cywch chi hofran dros ydych chi gweld am mynd i ddangos, na ni, y trawsnewidiad i chi. Nawr, gyda rhain yn edrych fel cerdiau, fi'n credu bod pontio yn edrych yn dda, achos mae'n edrych fel bod y cerdyn yn sleido flaen y llall. Felly dwi'n mynd i ddewis pontio, na ni, a dwi hefyd yn mynd i ddewis defnyddio'r effaith pontio yma gyda phob golygfa. Na ni, felly nawr bydd e'n mynd o bob golygfa i'r olygfa nesaf gan bontio fel yna. Nawr hefyd, mae eisiau tymed bach o gerddoriaeth cefndirol yna. Felly dwi'n mynd i glicio'r ychwanegu cynnwys ar y chwith, a cyfryngau ar y top, a dwi'n mynd i ddod draw i'r cerddoriaeth. A fan hyn, llwn ni sgrolio lawr. Ond llwn ni hefyd chwilio. Llwn ni deipio mewn fan hyn rhywbeth fel adventure. A beth da ni fan hyn? Epic inspiring strings. Dych chi'n gael siarad hwnna? O'n i'r ddylech o'r cyntaf na, felly Epic Inspiring Strings, mewn o fe. Nawr, mae hwnna'n dod mewn ar lefel sain 100%, sy'n rhy grif, felly lawr o fe i rownd yr 10 fyna. Ac ar y diwedd, mae eisiau ni i bylu fe allan, fade out. Yn broffesiynol, dych chi'n cael clywed e? Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hyd gan yr effaith Hopwood. A dyma pam nes i ddewis y sgôrs yma iddo fe. Cool. Mae Alfred yn heiddi 9 ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fod crew yn mynd i drafferth. Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbl gan fod yn ddewr i gwneud rhywbeth dewr. Nawr te, wedyn oedd rhywbeth yn bod ar y microffon dy fi fyna. Iawn, wel, dyna ni. Nawr, allwch chi wrth gwrs i adeiladu hwnna drwyddo, neu rhyw bod chi'n sôn am bob sgôr i chi wedi roi i'r cymeriad ar y cerdyn top trwp. A pan i chi'n barod wedyn rannu fe, mae ydych chi'r un ddau ddewis a beth oedd dan ni gyda'r cerdyn i hun. Llwch chi lawr lwytho fe, nawr lawr lwytho fideo mewn fformat MP4, MP4, neu allwch chi glicio rhannu, dolen gweld yn unig, mwyn cyhoeddi eich fideo i'r we, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen yna, maen nhw'n gallu gweld eich gwaith bendigedig chi, a dyna ni, ni wedi cyrraedd diwedd y wers fyw yma, ar gyfer diwrnod y llyfr. Diolch enfawr i chi am ddod. Nawr, dewch i ni gael sôn am beth sydd yn dod lan cyn bo hir. Oherwydd mae'r gwersi byw hyd at gwyliau'r Pasg mewn gyda ni yn barod i chi
i gofrestru ar eu cyfer nhw. Athrawon, llwch chi wneud hynny gan fynd i'r ddolen yma sy'n ran o'r top fan hyn drwy'r wers i gyd. Adobe.slice/live lessons. Nawr, mewn yna allwch chi weld taw gwers i wythnos nesaf. Dewch ni gael gweld nawr te. Mae'n wythnos hyn. Mae hi yn wythnos wyddoniaeth Prydain. Iawn, wythnos wyddoniaeth Prydain, dydd Iau, 12 o Fawrth. Ydy hwnna wythnos nesaf? Ydy. Nawr te, a wedyn ar trydydd ar 10, ar y dydd Gwener, i ni yn mynd i wneud gwers arbennig ar gyfer Sul y Mamau. Felly mae yna wers fyw ar y dydd Iau y 12 a dydd Gwener y trydydd ar 10 o Fawrth am hanner 10 y bore. A wedyn, ban ni'n mynd ymhellach mlaen, yr wythnos ganlynol. Yr wythnos ganlynol, mae'n wythnos St Patrick, felly dyn ni ddim yn mynd i gael gwers fyna. A wedyn, yr wythnos ar ôl hynny, mae'n ddiwrnod y trwynau cochion ar yr 20 o Fawrth. Hwna bydd yn gwers ola ni ar gyfer yr hanner tymor. Y tymor. Hwna'n mynd lan ni i'r gwyliau Pasg. Right, felly athrawon, ewch i Adobe.slice/live lessons i gofrestru ar gyfer y gwers i byw na. Dewch yn chi. Os allwch chi hefyd athrawon, fydden ni gwerthfawrogi os newch chi hoffi yr fideo yma ar YouTube a tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, fel bod ni'n gallu cadw'r sesiwn yma i fynd am byth. Wel, diolch enfawr i chi am ddod. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Fi'n mynd i fynd ôl i ail ddarllen, trydydd ddarllen, pedwerydd ddarllen stori arbennig yma am Miss Prydderch a aelodau i dosbarth hi. Hwyl am y tro, welai chi ar y sesiynau sydd i ddod. Diolch enfawr i chi am ddod, a cofiwch os ych chi yn postio'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n tagio fi mewn gan ddefnyddio y dolenni sydd fan hyn ar waelod y sgrin. Right, diolch i chi am ddod, hwyl am y tro.